Қайырлы күн баршаңызға. Мен Оспанова Тамара, Oriflame компаниясының лидері бола отырып, барша қазақстандық партнерларды 17 тамыз күні болатын үлкен мега-семинарға шақырғым келіп отыр. Бұлғы мега-семинардың қонағы ретінде Ресей елінен Эдуард және Наталья Васильевта жаниясы келеді. Олар осы компанияның мұқты лидерлары, көп жылдар бойы осы компанияда жұмыс істеп келе жатырған бетке ұстар лидерлар. Олар өз тәжірибелерімен бөлісетін болады. Және оған қосымша қазақстандық лидерлар мен топ-лидерлар сахнаға шығып, бірі 20 жыл бойы қалай тұрақты бизнес жасап келе жатырғанын, бірі офлайн және онлайн әдістерді қалай бірге алып жүргенін, бірі жаңағы жарты жыл ішінде қалай бриллиантовый директор сатысын бағындыруға болатын, яғни көп деген жаңа басқа да тақырыптарда, яғни қызықты тақырыптармен бөлісетін болады. Әркім, әрбір топ лидер өз тәжірибесімен бөлісетін болады. Көп деген сұрақтарыңызға сол жерде жауап алатын боласыздар. Өз тәжірибемнен бөлісетін болсам, мен сондай үлкен мегаконференцияларға 6% консультант кезден бастап қатысуымды бастадым. Сол кезден бастап мен сол конференцияның мықтылығын, компанияның мүмкіндіктерін, компаниядағы үлкен дәрежелердің бар екенін сол конференциялардан көріп, және оған қосымша соған дейін онлайн түрде кездесіп жүрген лидерларды бетпе-бет көріп, танып, амандасып, құшақтап, олардан бірге суретке түсіп, сұрақтарымды қойып, олардан өз сұрақтарыма жауабымды алып, одан да үлкен мотивация алып, яғни ары қарай алдыма үлкен мақсаттарды қойып, оны бағындыра бастадым. Осындай әрине, ондай үлкен мегаконференцияға өзіміз ғана емес, командамыздан бірнеше адамды апаруға жұмыстануымыз керек. Өйткені жаңадан келген консультанттарға, жаңадан келген партнерларға сіздер осы ақпараттарды жеткізіп, сіздер оларды да шақыра білулеріңіз қажет. Ол үлкен мегаконференцияда биылғы осы 17 тамыз күні бүкіл Қазақстан бойынша лидерлер мен топ-лидерлер жиналатын болады. Сондықтан Алла бұйыртса, сол үлкен мегаконференцияда кездескенше.